Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa nu'minu bika wa natawakkalu alaika wa nusni alaika khaira kullah. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah, wa may yudlil fala hadiya lah. Nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'du. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum, wa lakum fiha ma tadda'un. Nuzulan min ghafurir rahim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Sadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'iya fil jannah." Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya sunnati," nigi-nigi patuo sunnahku, nigi-nigi jamai sunnahku, faqad ahabbani, napojika. Wa man ahabbani, nigi-nigi pojika, kana ma'iya fil jannah, sibawaka tu matu okko lilalenna suruga. Wa qala aidan, "Ballighu anni walau ayah." Sampaikan dariku walaupun satu ayat. Au kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jemaah salat duhur sekaligus jemaah peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita bersyukur, to sukkuru ri Puang Allah Ta'ala, nasaba iya essoe to sipulung okko yasengnge masigi. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyatu Puang Allah Ta'ala okko linoe engka dua onroang. Engka onroang napoji Puang Allah Ta'ala, Engka to onroang nacacca Puang Allah Ta'ala. Mana tempat yang disuka oleh Allah dan mana tempat yang dibenci oleh Allah? Iyaro onroang napoji Puang Allah Ta'ala, masigi yang sekarang kita berkumpul ini, ini tempat Ini tempat yang disenangi oleh Allah. Dan juga ada tempat yang dibenci oleh Allah. Ada tempat yang disenangi oleh Allah, ada tempat yang dibenci oleh Allah. Tempat yang disenangi Allah, masjid, dan tempat yang dibenci oleh Allah, pasa. Alhamdulillah, kita dipertemukan oleh Allah di tempat yang disenangi Allah, masjid. Kalau kita ke sejarah, sebelum manusia diturunkan ke muka bumi, wettunna de'pa gaga tau okko linoe, wettunna de'pa gaga tau okko linoe, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala membangun satu tempat. Tania bola, tania bolana Nabi Adam, tempat tinggal, bukan. Bukan tempat tinggal yang dibangun oleh Allah yang pertama. Apa yang pertama dibangun oleh Allah? Masjid. Wettunna Nabi Adam lepano okko pole suruga, leisure lokko Mekkah. Di mana Nabi Adam diturunkan? Sebagian besar pendapat mengatakan Nabi Adam diturunkan di India. Okko India. Lalu di mana Hawa diturunkan? Maka sebagian juga besar mengatakan di Arab, di Jeddah. Kemudian Nabi Adam diperintahkan oleh Allah untuk berangkat menuju ke Masjidil Haram. Kenapa disuruh ke Masjidil Haram? Karena di sana ada namanya Ka'bah untuk ibadah. Itulah bangunan yang pertama-tama yang dibangun oleh Allah. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. إن أول بيت, yang pertama-tama dibangun rumah, بيت وضع للناس, untuk manusia. Untuk apa? Untuk ibadah. Di mana? للذي ببكة مباركا, di Mekkah yang penuh dengan keberkahan, mabbarakkai Mekkah. Jadi jangan heran. Mega to tu tau poleni Mekkah, melo mopi manrasa-rasa okko Mekkah. Teddegi baranna, elejja-lejjagi, pusagi. Sisenna melo lisu matu lo kamponna, tawaf wada, melo doasi, "Ya Allah, talekka pengeng rezeki, melo kasi rewa pengeng." Onro tona kasi iyaro de napole, daftar tunggu terru. Apa poleni losi, pole losi. Ale toi kasi tau wero depa napole, melo toi rasakangngi keberkahan Masjidil Haram. Bi Bakkati mubarakah. Kenapa saya jelaskan ini? Supaya kita tahu apa sebenarnya tujuan manusia diciptakan oleh Allah dari Nabi Adam. Apa tujuannya? Setelah diciptakan, le penoi pole suruga lokko linoe, le suro lo Mekah. Untuk apa? Untuk ibadah. Itulah sebabnya seluruh nabi yang diutus oleh Allah mengajak manusia supaya ibadah kepada Allah. Apa yang pertama Allah katakan kepada manusia guna diciptakan manusia? Iyaro to le pancaji tujuannya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. De lo pancaji rupa tauwe sibawa jinne sangadinna sompai Puang Allah Ta'ala, menyembah kepada Allah. Coba lihat Nabi Adam, wettunna le acceang di surga, okkoni suruga iye. Bayangkan ni, okko suruga, diga to cacce suruga, Bu? Diga to cacce suruga, Pak? Nabi Adam sudah tinggal di surga. Bahkan Allah katakan kepada Nabi Adam, "Wa iz qulna li Adama anta wa zaujukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma." We Adam, onrono ko ilaleng suruga, suba benemu. Silakan nikmati semua yang ada di surga, buah-buahan, silakan ambil semuanya. Tapi ingat, wala taqraba hazihi syajarah, aja maddepperi ero buah syajarah. Jangan dekati syajarah. Macca iblis e. Macca iblis e, setangnge macca. Nagodai. Nabi Adam digoda. Oh, bagus imannya, makanja teppe'na. Bapakna makanja. Maka iblis tidak habis akal, digoda melalui istrinya. Maka ketika digoda istrinya, "Hawa, engkau dilarang oleh Allah untuk memakan itu syajarah." Nasele asenna buah khuldi. Khuldi artinya kekal. Kekal artinya monro, monro koro. Naccakko tu Puang Allah Ta'ala manre ero buah khuldie, nasaba ero khuldie buah kekal. Digi-digi manrei kekal tinggal di surga selama-lamanya. Kenapa kau tidak makan? Makan saja, anre bawanni supaya monro tongekko. Iko de manre, ih, de monro tu. Nanre tongengngi melalui rayuan dari istrinya. Apa iko makkunrai je rayuki, weh, lekke doe. Le turusi mettopa. Rasul juga begitu. Dia turuti istrinya ketika istrinya mau pergi ke pesta. Makkeda Aisyah, "Ya Rasulullah, wedding kalo ga bottingnge cinampe', misalnya ada acara ya Rasulullah, boleh saya pergi?" Bisa, boleh. Wedding mato ko lao. Tapi narekko meloko jokka, alako jolo wae, pattame timummu, aja memmei, aja to mabbiangngi. Ponro terrui okko sumpammu. Jangan dibuang, jangan juga ditelan. Lono bottingnge. Lono rea bottingnge, tapi ponro ero wae. Nanti kembali sama saya. Jadi tetap dituruti. Namanya perempuan, Pak, biar berat syaratnya, pokoknya yang penting pergi. Taro matana, yang penting pergi. Nabawani, lisuni pole acara ero Aisyah. Aisyah, engka mopi ga wae ko timummu? Engka mopi. Tidak bisa, Bang. Apa aku mabbicara tabbuangngi? Coba buka, simpan di tempat ini. Nalengngi attoro accedde. Dia simpan di situ. Begitu dia muntahkan, keluar darah dan nanah. Maselangngi Aisyah, "Ya Rasulullah, "Apa yang terjadi pada diriku, ya Rasulullah? Kenapa air yang kumasukkan dalam mulutku berubah seperti darah, ya Rasulullah? Kenapa begini, ya Rasulullah? Kenapa darah nanana yang keluar dari mulutku, padahal tadi air, ya Rasulullah?" Manengka je darah massu, ya Rasulullah, padahal tadi air, wae nangnge. Aisyah, kenapa dia berubah, Aisyah? Kamu tahu? Meloko misseng. Wettunna lokko bottingnge, mega memang carita. Meko carita i baddani ro manengka warna kuning okko, warna cella okko, warna kudara, pada batta televisi berwarna e. Ih, dena sicocok bajunna ro manengka makkuaro. Ih, songkokna miri dena jampa. Itu semua. Meloko carita sitongenna, tapi karena ada air di mulutmu, dena mulle maccaritae. Itu sudah hasilnya. Bayangkan. Pada saat itu akhirnya dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Nabi Adam pun turun karena rayuan dari istrinya, turun ke bumi. Sebelum diturunkan, ketika diciptakan Nabi Adam, waktunna dipajaji Nabi Adam, jajini Nabi Adam, setelah jadi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa iz qulna lil malaika," makkeda Puang Allah Ta'ala lokko malaika'e, "Malaikat isjudu, eh malaikat, sujukko, sujukko." Kemana sujudnya? Li Adama, sujukko lokko Adam, bukan sujud ibadah. Aja salah paham. Akka mama kerki sujud ibadah sembah. Oh tidak. Sujud tahiyat, penghormatan kepada yang namanya manusia, karena manusia ternyata lebih mulia daripada malaikat. Masya Allah, lebih mulia kita, Bu, Pak. Sujudlah malaikat, fasajadu, pada sujud manenni tu malaika'e, illa iblis, sangadinna iblis e, dena messuju, aba wastakbara wa kana minal kafirin. Maka iblis ini termasuk golongan orang-orang kafir. Siaga salanna? Ciddimi, Bu. Ciddimi, Pak. Imero bawang tidak mau sujud, bukan sama Allah, sama manusia. Ciddi bassalanna ero iblis e, dena messuju okko to Nabi Adam. Satu kesalahan iblis, Allah berikan gelar, yalengngi aseng iblis e, iblis laknatullah alaih. Kenapa dikatakan iblis laknatullah alaih? Tidak mau taat, tidak mau ikuti perintah Allah, tidak mau ikuti tata tertibnya Allah. Dena melo maddiori aga le suruangngi ko ri Puang Allah Ta'ala. Dena melo. Nabi Adam, yacceng ko Puang Allah Ta'ala, "Adam, aja maddeppe, nanre lalo." Turun ke dunia. Iblis sujud, tidak mau sujud. Laknat Allah. Idi siaga salatta? Siaga salatta, Pak? Dettona nassempajang, dettona nappuasa. Ha? Boto toni, mabotoni, aga yaseng makkoye. Sedangkan siddi bawang laknatullah alaih, narekko mega, ya idi mani bawang malengi aseng. Akka mama kenna, nakkadeki ro paccaramae. Tania makkadeki matoa tu. Ketaatan. Inilah maksudnya Allah ciptakan namanya makhluk manusia supaya taat, ibadah. Ibadah. Jangan coba-coba tidak ibadah. Oh, diturunkan derajat. Maka diutuslah para nabi. Siaga nabi, Pak? Ternyata 25 nabi. Yang kita tahu 25 itu yang ada dalam Al-Quran. 25. Tapi yang sebenarnya, wettunna ero makkutani Abu Zar. Abu Zar itu pamannya, sahabat Rasulullah. Makkutani Abu Zar, "Ya Rasulullah, siaga je ero jumlahna nabi e?" Makkeda Abu Zar, "Jumlah nabi dan rasul seluruhnya 124.000." Kemudian 313 rasul, selanjutnya kita kenal di dalam Al-Quran 25 nabi dan rasul. Ke mana yang lain? Kenapa tidak disebutkan? Karena di dalam surat An-Nisa, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka tu nabi lo cerita-cerita, engka to nabi de' uceritai. Ada nabi yang diceritakan sejarahnya, tapi ada juga nabi tidak. Inaro de' nisseng, ero de' nicerita, de' nisseng. Di mana jero nabi? 124.000. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dari Nabi Adam, Idris, Nuh, Yahya, Ibrahim, seterusnya sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semua nabi yang diutus oleh Allah, semua menyampaikan kepada umatnya apa yang disampaikan? Qulu la ilaha illallah tuflihun. Ucapkan la ilaha illallah, kalian akan berjaya, kalian akan sukses. Apa yang diperkenalkan Allah? La ilaha illallah. Kenal Allah, issengi Puang Allah Ta'ala. Maka Nabi diutus oleh Allah untuk menyampaikan supaya manusia kenal Allah. Kenapa orang tidak mau ibadah? Nallupai Puang Allah Ta'ala tu, tidak kenal. Ada pepatah mengatakan, "Tak kenal maka tak cinta, tak cinta maka tak sayang." Jadi kalau kita sudah kenal, pasti sayang. Kalau sudah sayang, ada rasa cinta. Narekko engka to, Pak, ada orang, narekko engka tau, engka canrinna, ada pacaran, ada orang dia kenal, kemudian jatuh cinta, maka pasti dia sayang. Dia sayang. Bahkan apa yang diperintahkan oleh kekasihnya, dia kerjakan. Kalau ada orang sudah jatuh cinta, maka apa pun yang diperintahkan oleh orang yang dicintai, dia kerjakan. Agi-agi suruangi, kan demi cinta. Mulle gaje kala demi cinta. Amo kapang massepeda mappamula pole ko lettu Juppandang. Melo to. Yang penting kau di sisiku. Tuh kan. Amo mabela, Pak, mapella essoe. Nanggappi pakai AC, sepedae pakai AC. Pellana essoe. Kenapa? Karena ada rasa cinta, rela berkorban. Begitulah orang kalau cinta kepada Allah, rela berkorban. Mapella essoe, loi massumpajang, subuh-subuh motoi, losi massumpajang. Kenapa? Demi cinta kepada Allah. Narekko de' nacinta patu, Pak, ih, madodo tu, madocul, madodo culena. Iya. Kalau sudah ada, tidak ada rasa cinta. Tapi ingat, hadirin yang mulia, makkeda Nabitta, engka siddi wettu makkutanai Nabitta okko sahaba'e, "Wahai Umar, bagaimana rasa cintamu kepadaku? Bagaimana cintamu, Umar, kepadaku?" Makkeda Nabitta ro makkutana, makkeda Umar, "Ya Rasulullah, saya lebih cinta kepada engkau daripada istriku, anakku, keluargaku, rumahku. Aku lebih cinta kepadamu, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Ai, depa, depa. Belum. Kalau begitu, ya Rasulullah, saya lebih cinta kepadamu daripada istriku, anakku, keluargaku, bahkan diriku sendiri." Makkeda Nabitta, "Sekarang. Sekarang." Jawabannya, "Sekarang." Maksudnya, mana kelapa sekarang mempau? Yang kedua, sekarang kau sudah punya iman. Sekarang mari kita tanya diri kita, bagaimana rasa cinta kita kepada Rasulullah sebagai nabi yang diutus oleh Allah, nabi yang terakhir yang diturunkan oleh Allah? Cintakah kita kepada Rasulullah? Mana rasa cintanya? Narekko rasa cinta kepada Rasulullah, apa-apa yang diperintahkan Rasulullah, jamai, kan rasa cinta. Artinya apa? Apa yang dicontohkan Rasulullah, kerjakan. Sunnah-sunnah Rasulullah. Subhanallah. Bagaimana cara berpakaian Rasulullah? Bagaimana cara makannya Rasulullah? Bagaimana cara tidurnya Rasulullah? Bagaimana cara buang airnya Rasulullah? Seluruh gerak-gerik Rasulullah 24 jam harus kita ikuti, contohi. Kenapa? Karena di dalam diri Rasulullah, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sesungguhnya di dalam diri Rasulullah ada suri toladan yang harus kita contoh. Apa biasa to tu to engka katanya umatnya Rasulullah, narekko minungi tangan kiri, makkedde tosi naseng, Masya Allah. Padahal dicontohkan Rasulullah minum dengan tangan kanan, duduk. Tudakki. Contoh Rasulullah. Yang kedua, kalau dia panas, air panas, jangan ditiup. Jangan ditiup. Biarkan saja dingin. Di situ namanya uji kesabaran. Jangan ditiup. Apa engka to tu tomatoa ibu-ibu, silolona moto, de'pa najjuru mata. Nabi panre anakna, natiup. Boe, de'ga arapa. Lapana panre anakna. De'pa najjuru mata, de'pa nakkalimommo, nawarrungi pecae, de'gaga, mapeca otakna ananae. Buntui. Kelihatannya biasa saja. Air yang panas, jangan ditiup. Apa maksudnya ini? Kira-kira, Pak, iko bara, biasa tita pabbalu bale ikan bakar, ada baranya. Kenapa ditaruh kipas? Supaya menyala. Ya toh? Kenapa menyala? Supaya cepat masak ikannya. Masijai matunu, le kipasi, bara. Coba lihat orang, Pak, narekko engka to mapella-pella kipas-kipas gere'na. Pena mapella itu. Masa de' nanuku, masa de' mulle, iya lagi mita ulle iya. Kipas, kipas, kipas. Mapella, pena mapella. Lalu bagaimana caranya? Woloi wae, suruh majjenne. Api yang panas jangan ditiup, bara yang ada jangan ditiup, siram. Aja tawerrungi. Tambah panas itu. Nah, kalau ada orang lagi marah, aja tawerrungi. Jangan dikipas-kipas. Anu bawani, anu bawani. Ya, nanu to katur, de'gaga sikanrusu. Sure majjenne, iko de' le sure majjenne, tasure tudang. Ini sunnah Rasulullah. Biasa-biasa saja. Satu saja sunnah Rasulullah dikerjakan istiqamah terus menerus. Aga naseng Nabitta? Nigi-nigi jamai sunnahku, man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'aya fil jannah. Nigi-nigi jamai sunnahku, apa yang saya contohkan dia kerjakan, dia amalkan, dia kerjakan sunnahku, faqad ahabbani, berarti napojika. Wa man ahabbani, nigi-nigi pojika, kana ma'iya fil jannah, sibawaka matu lilalenna suruga. Biasa to tu engka to makkeda, Pak, kan sunnah, sunnah kan apa namanya, dikerjakan pahala, kalau tidak dikerjakan tidak dapat pahala, tidak apa-apa. Apa tidak apa-apa? Apa-apa. Bedakan sunat, sunat dengan sunnah. Kalau di buku-buku itu kan cuma sunnah, sunnah. Seharusnya sunnah. Kalau sunat, sunat, degaga ciddimi enna, sunat, itulah yang didefinisikan. Kalau dikerjakan pahala, kalau tidak dikerjakan tidak apa-apa. Tetapi yang seharusnya menurut yang diperintahkan Rasulullah, sunnah, sunnah. Artinya, kalau dikerjakan pasti ada pahalanya. Di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, okko matu esso ri munri, di akhirat nanti, yang pertama-tama diperiksa sempajang. Hati-hati, Bu, Pak, sempajang tu pertama diperiksa. Narekko lolos sempajangnge, aman itu. Yang pertama diperiksa, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memeriksa salat dulu. Sebagaimana Rasul sampaikan, yang pertama-tama nanti di akhirat dihisab, diperiksa sempajang. Narekko makanjai sempajangnge, alhamdulillah. Makanja manenni tu laingnge, makanjani hajinna. Minta maaf, apa engka to tau pole haji, de' pernah sempajang. Iye, taddampengika. Berarti lebih tinggi hajinya. Aga naseng, ka pole na Mekkah, ka makkeda Nabitta, siapa yang salat di Masjidil Haram, satu kali dia salat di Masjidil Haram, nanti dia salat di Empagae 100.000 kali. Di mana saja selain Masjidil Haram. Ekke 100.000. Kemudian, siapa yang salat di Madinah, di Masjid Nabawi, satu kali, ekke 1000 pi massumpajang okko masigi laingnge. Sanna lisu. Ah, ini massempajang ji. Tarekeng gere. Rekeng gere, ah. Cicakki massumpajang okko Masjidil Haram, ekke 100 pi sebbu. Siaga umuru ero ko 100.000, tissemmo 200 umurutta lebbi. Jadi amo de wassempajang 5 taung, engka mopo modalakku. Ih, modal aga. Itu makkada, titani Nabitta, engka ga nakkada Nabitta, itu Rasulullah sudah diampuni dosana, yaddampengi ni dari dahulu, sekarang, akan datang, diampuni seluruh dosanya. Engka ga Nabitta istirahat massempajang, pena massempajangmi. Engka siddi wettu Nabitta tengnga benni, massumpajang lail, tahajud. Wettunna massumpajang Nabitta, massumpajang tengah malam, moto Aisyah, moto benena Aisyah. De naganggui, tidak mungkin dia ganggu, apa to massumpajang Nabitta. Rasulullah salat, nataja uppanna je paje, matinro pengang, tertidur. Moto si pengang, ih, massumpajang mopi. Matajassi. Terlalu lama tertidur. Ketiga kalinya bangun kembali Aisyah, dia tunggu selesai salat, napodangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, "Ya Rasulullah, maja pakkotu watakkalemu, mampakkotu alemu, wasa yaddampengi dosamu, materi massempajang." Wasa yaddampengi dosamu, dosa riolo, makkukkue, yang akan datang. Naddampengi Puang Allah Ta'ala, materi massempajang. Aga naseng Nabitta, dega nawedding to syukur ri Puang Allah Ta'ala ko makkuitu. Jadi syukur itu bukan sekedar acara syukur, acara syukur, laba sempajangnge. Pekko biasa syukur ko makkuero. Orang bersyukur itu salat, dalam Al-Quran jelas. Sesungguhnya orang yang melaksanakan salat, iyaro tu tau massempajangnge, iyaro tu tau sukkuru. Sesungguhnya orang yang melaksanakan salat, itulah orang yang bersyukur. Berarti ko de nassempajang, de nasukkuru. Masya Allah. Jadi diperiksa nanti salat di akhirat. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wahai malaikat, periksa salatnya. Salat fardunya dulu periksa." Aduh, ya Allah, massumpajang matoje, ya Allah, tapi jumamani bawa. Kurang bagus, kurang, makurang sempajannya, ya Allah. Makurang, iya. Sempajang sunnahna maperiksa gare. Periksa gare sempajang sunnahna, engka moga. Bayangkan, berarti sunnah penting. Aja to, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Luttuni. Pada Sa'labah. Jadi engka siddi yaseng Sa'labah, Pak, Bu. Engka yaseng sahabat, namanya, asenna Sa'labah bin Hafiz Al-Ansari. Jadi ini cuma diulang-ulang, Pak. Jadi ero agamae, Pak, diulang-ulang saja. Tidak mungkin massappaki agama baru. Tidak mungkin. Tidak akan bisa. Agama ini diulang-ulang sebagaimana Allah mengulang-ulang kalimat di dalam Al-Quran. Bennengngi makkedaki, Pak, "Oi, bosanna iya je mabbaca ero Al-Fatihah, teriyo moro terru bawang, Al-Fatihah teriyo ro." Oh, wettu namoppo Nabitta makkukkue Al-Fatihah, teriyo ro bawang, bosanna selle bawang ni, selleni, dega sempajammu. Diulang-ulang, agama diulang-ulang, nak, sempajakko, nak, sempajakko, sampaikan, ulangi lagi. Contoh di dalam Al-Quran. Ada ayat di dalam Al-Quran diulang-ulang terus. Ada satu kalimat, diturunkan lagi kalimat berikutnya, kalimat lagi, yang sama lagi. Kesiaga diulangi, Pak? Bukan tiga kali, bukan empat kali, bukan 10 kali, bukan 20 kali, 31 kali. Satu surat saja. Di mana surat itu? Surat Ar-Rahman. Tangkalingani gare. Ar-Rahman. Tabacai. Khalaqal insana 'allamahul bayan. Asy-syamsu wal qamaru bihusban. wan najmu wasyajaru yasjudan, fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Khalaqal insana min shalshalin kal fakhar, wa khalaqal janna min marijin min nar, fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Rabbul masyriqaini wa rabbul maghribain, fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Marajal bahraini yaltaqiyan, bainahuma barzakhun la yabghiyan, fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Yakhruju minhumal lu'lu'u wal marjan, fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Wa lahul jawaril munsya'atu fil bahri kal a'lam, fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Hadirin yang dimuliakan Allah, makkutana Puang Allah Ta'ala, "Khalaqal insana allamahul bayan," upancaji rupa tauwe weddingngi mabbicara. Jika to pabbicaraki, Pak, Bu, tania tu timutta. Bukan, tidak ada hubungannya. Bahkan saya sudah punya suara ini hampir habis, padahal masih ada saya punya mulut. Bahkan ada orang masih ada mulutnya, de' mabbicara, nakenna stroke. Bukan kekuatan kita, bukan. Bukan karena punya mulut, bukan. Tania, nasaba Puang Allah Ta'ala mi, khalaqal insan allamahul bayan. Lo pancaji rupa tauwe, wedding mi mabbicara. Yang kedua, dalam surat Ar-Rahman, narekko mitaki pao, engka buana, matase, lappa yalai, ambil, petik, kemudian sudah masak, warnanya kuning. Apalagi kalau namanya mangga madu. Maridi, isenna lai sisoi, diiris, dibuka, dimakan, rasa seperti madu. Dari mana madunya? Engka ga tau molo paona pake madu? Tania dikere punna bolana. Bu, aga tau olorongi paota, manengka pada cani'e? Tania aga cani tau olorongi? Tania. Mana de oso, de olo itu. Mana macenni pale? Nah, inilah Allah katakan. Apa kata Allah? "Wan najmu wasyajaru yasjudan." Pohon-pohonan, buah-buahan, keduanya tunduk kepada Allah. Bukan tunduk kepada pupuk, kepada Allah, kepadanya, kepada Allah. Keduanya, pohon-pohon, buah-buahan, keduanya tunduk kepada Allah. Supaya lebih masuk lagi iman, titani kalukue, kaluku. Maka tanrena kalukue, Bu, Pak, maka tanrena, talai gare buana. Tawettai, tapoloi, manengka engka wena. Kenro polo wena. Tagaragajini kalukunna, titai engka ga sallang. Bayangkan air masa sampai di atas. Ini memberikan keyakinan kebesaran Allah, masukkan dalam hati. Pekko carana kaluku di, manengka engka isenna wae, kenro polo wae. Magaro tanrena boe puluhan meter, manengka wae ase. Detto napake dam, masina. De garagaji kalukue, malah kering, tidak ada apa-apanya. Wan najmu wasyajaru yasjudan, pohon-pohonan, buah-buahan tunduk kepada Allah. Inilah yang mau dibicarakan, supaya yakin. Jangan yakin kepada makhluk. Sudah, purani kapang, Bu, ya? Hah? Depa? Wite jakku. Ya, kak de mereka wita, kak jakku mato. Masa de wedding anu taita. Iko kecuali anu taita, anu ku mato wita. Iya. Inilah yang membuat kita keyakinan kepada Allah bahwa ero Puang Allah Ta'ala napancaji kuasana mi Puang Allah Ta'ala. Itulah sebabnya Rasul diutus oleh Allah. Dan ternyata Rasulullah diutus oleh Allah sebagai nabi yang terakhir, de' naga nabi sesudahnya. Lalu siapa yang lanjutkan perjuangan Nabi? Diga to patterrui pale? Siapa yang lanjutkan? Siapa yang lanjutkan dakwahnya? De' naga nabi, sudah ditutup, tidak ada lagi nabi. Siapa yang lanjutkan dakwah? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Iko maneng umat terbaik. Kalian semua umat yang terbaik yang diutus oleh Allah untuk manusia. Umat terbaik, paling makanja. Apa ciri-cirinya? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ajak orang, obbi lokko decengnge, anu madeceng, obbi. Mari pae, tollo masigi pae, masa Puang Allah Ta'ala malekki mata, nalekko doccili, nalekko aje, masa de' malo nobbiki? Diga to mobbiko? Puang Allah Ta'ala to. Puang Allah Ta'ala tu mobbiki. Cuma kebetulan muazin, ada wakilnya muazin. Tapi ko engka mobbi pimpinan, pimpinan mobbi pengumuman, seluruh karyawan harus hadir jam 2 di kantor. Weh, engka maneng, Pak? Pada siagami gajinna? Ya, katakanlah 2 juta satu bulan. Mulle, Pak, buka matamu, tacukke matatta le waja 2 juta. Berapa harganya? Ika to malekki mata, Puang Allah Ta'ala. Sappani mata, toko-tokoe, pasae, degaga tu. Tidak bersyukurkah kita? Dega to syukur kasi. Nalekki mata Puang Allah Ta'ala. Inilah maksudnya Nabi diutus oleh Allah, sampaikan. Sampaikan saja kebesaran Allah. Udah bawa di tauwe. Allah kasih kita mata untuk apa? Lihat ciptaan Allah. Ita ero napancaji Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Puang Allah Ta'ala? "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun." Nalekki, "Wa ja'ala lakumus sam'a," nalekki paringkalinga Puang Allah Ta'ala, "wal absar," nalettokki pakkita, "wal af'ida," nalettokki ati, "qalilan ma tashkurun," magi pale cedde ladde mi sukkuru. Mana cedde ladde mi sukkuru, wasi yale manekki. Engka gau ko dega doccilinna? Engka mopa de? Ada yang tidak ada hatinya di sini. Berarti ada semua. Kenapa tidak mau bersyukur? Kenapa cuma sedikit? Seharusnya bersyukur semua, karena semua ada. Maka itulah Allah katakan, nigi-nigi yalengngi ati, yalengngi mata, yalengngi doccili paringkalinga, de nagunakangngi, makkeda Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran surat Al-A'raf. Dalam Al-A'raf, Allah berfirman, "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins, lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum azanun la yasma'una biha, ulaika kal an'ami bal hum adall, ulaika humul ghafilun." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, Pak? Nalenni mata, nalekki doccili, Pak. Bu, Pak, engka maneng tu doccilitta nalekki Puang Allah Ta'ala. De nakkeda Puang Allah Ta'ala wajai, bayar, siang meta wajarengngi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walaqad zara'na li jahannama katsiran." Kami telah jadikan api neraka. Iyaro api neraka naseng Puang Allah Ta'ala, isinya katsiran, mega ladde. Aga mega? Minal jin, dari jin, wal ins, manusia. Jin subawa tau. Magi na mega isenna jin subawa tau? Kenapa banyak? Aga saba'na kira-kira? Kenapa diisi jin dan manusia? Kenapa paling banyak? Apa sebabnya? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Walengngi ati, tapi de nagunakangngi atinna untuk masukkan keyakinan kepada Allah. Walengngi ati, tapi de namenghayati ayat-ayat Allah. Dibacakan ayat Allah, diperlihatkan ayat Allah, tidak masuk kebesaran Allah di dalam hatinya. Walengngi ati. "Walahum a'yunun la yubsiruna biha." Walettoi mata, walahum a'yun, ainun mata, a'yun mata, la yubsiruna biha, la yubsiruna biha, de nitai ero aga napancaji Puang Allah Ta'ala. Walahum azan, azan seruan. Azan, makanya azan itu seruan, azan. Kalau orang azan kan seruan. La yasma'una biha, tapi de nangkalingai. Oh, tidak mau dengar. Kalau diserukan, tidak mau dengar, padahal dikasih telinga. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ulaika kal an'am, ulaika kal an'ami bal hum adal." Iya maneng tu tau lebih hina daripada binatang ternak. Lebih hina daripada binatang. Padahal paling mulia kita, paling mulia. Malaikat saja disuruh sujud sama Adam, manusia. Tapi turun derajat, lebih hina daripada binatang. Kalau dikasih mata, kasih telinga, kasih hati, tidak mau memasukkan kebesaran Allah, de nitai loppona arajanna Puang Allah Ta'ala iro napancajie. Itani langi'e, Pak. Itani langi'e gare. Engka ga tianna? De'ga titai naseng Puang Allah Ta'ala. Itani bulue, de'ga titai, de'ga to mulle patetto bulu. Dalam Al-Bayyinah kan ada. "Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, wa ilas samai kaifa rufi'at, wa ilal jibali kaifa nusibat, wa ilal ardi kaifa sutihat, fadzakkir innama anta mudzakkir, lasta alaihim bimusaitir, illa man tawalla wa kafar, fayu'adzibuhullahul adzabal akbar, inna ilaina iyabahum, tsumma inna alaina hisabahum." Wa ilas samai kaifa rufi'at, de'ga mite langi'e pekkogi napatanrei Puang Allah Ta'ala. Wa ilal jibali kaifa nusibat, de'toga mite bulue pekko napatetto Puang Allah Ta'ala. Wa ilal ardi kaifa sutihat, de'toga mite bumi ini didatarkan, naparata Puang Allah Ta'ala. Fazakkir innama anta muzakkir, sampaikan peringatan, tugasmu menyampaikan saja. Poda bawanni, yang kuasa Allah, yang menghidupkan Allah, yang mematikan Allah, yang kasih pangkat Allah, yang kasih jabatan Allah, yang kasih sehat Allah, yang kasih sembuh Allah. Miskin juga karena Allah, kaya karena Allah, semua datang dari Allah. Sampaikan ini, fazakkir innama anta muzakkir, sampaikan, tugasmu menyampaikan saja. Lasta alaihim bimusaitir, kamu tidak berkuasa atas mereka. Artinya, tania idi malengi hidayah, poda moi bawang. Asal purani tapodang, berarti sudah hilang kita punya, apa namanya, beban. Narekko de tapodangi, idi riale massempajang, de tobbi tauwe, okko esso ri monri, meki tama suruga, idi legetteng. De'ga misseng ero? Oh, wisseng. Okko bola monro ero? Iye. Rissemmu? Iye, wisseng. Okko neraka. Kenapa di neraka? Maka ero nange itani, "Saya di neraka. Saya tidak rela di neraka." Misalnya anaknya, bapaknya selalu sholat, anaknya tidak pernah sholat. Sisenna anakna tama neraka, bapaknya mau masuk surga. Baru jalan ke surga, tiba-tiba dipanggil. Anakmu gero? Kega, kega? Oh iya, anakku. Kenapa dia masuk neraka? De wisseng iro, agir. Maka ketika ditanya anaknya berkata, "Ya Allah, saya tidak setuju ya Allah. De uterima ya Allah. Kenapa orang tua saya masuk surga? Benar, Saya memang anaknya, saya tidak salat, saya tidak puasa, saya tidak zakat, saya tidak ibadah. Nasaba de nengka naparingerrangika. Saya tidak rela, ya Allah. Dia harus masuk juga bersama saya. Ditariklah bapaknya menuju ke neraka bersama anaknya. Lasta alaihim bimusaitir. Kamu tidak berkuasa atas mereka. Illa man tawalla wa kafar. Illa, kecuali, man tawalla, mereka tetap kufur, kafir. Purani poda, depa namelo. Le podassi, depa namelo. Diingatkan lagi, tidak mau juga. Tetap kafir. Aga naseng Puang Allah Ta'ala? Fayu'azzibuhullahul azabal akbar. Iyapa matu callai sibawa paccallang marajae. Iyapa naseng. Inilah sunnahnya Rasulullah. Oleh karena itu, tujuan kita memperingati ini, kelahiran Rasulullah, bukan sekedar diperingati. Adakan, engkani telloe, maga paccarama nangi, de ujampang paccarama iro tello tajang. Masya Allah. Setelah selesai, kanja'na nae paccaramae. Aga maneng naseng. Nasuroki massempajang, nasuroki, pokoknya ibadah. Jadi, magani majamani. Weh, depa ullai. Ih. Jadi ada tiga kategori nanti orang yang mendengarkan. Jadi engka tu tau matu tanai, maga paccarama makanja. Tiga kategori. Ada yang dengarkan, masuk kanan, keluar kiri. Berarti engka mopa. Sempa moi lalo. Sempa moi lalo kotana. Aga naseng paccaramae, diperintahkan kita salat, ibadah, berdakwah. Majamani, depa ullai, labai, massui penga. Engka to tu tama ko masuk di kanan, keluar di kanan. Engka tu golo ko lerempa ko tembok, rewa penga. Makko tu, wih, kanjana paccaramae nangi essoe. Aga naseng, de gaga wisseng. Aga pego, mamma tinroku. Aga je. Ah, yang ketiga yang bagus, masuk kanan, keluar kiri, masuk hati, amal, kerjakan. Itulah yang dimaksud oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surat Az-Zumar. Alladzina yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana, ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Alladzina yastami'una, sininna iya maringkalingae. Siapa saja mendengar? Semua yang mendengar, sininna maringkalinga, yastami, pendengar. Alladzina yastami'una, semua orang-orang yang mendengarkan, setiap yang mendengarkan, apa yang dia dengarkan, ahsan, makanja, engka deceng, engka makanja, nalai nakkamalakengngi. Nasenna Ustaz e, "Weh, nala deceng, syukur laddeka iya. Siponna pura maccarama ro Ustaz ro biasa ro. Meto siseng aja dewa sempajang, teri melo aja massempajang." Jangankan itu massempajang, narekko wangkalingani ayat-ayat dia sampaikan, pada seddi meka lo Mekka masija. Depe gadiku. Ka biasa to tu tanai. "Eh, Bu, Pak, magi de menre Mekka, magi de menre haji?" Belum dipanggil. Mana kaje belum dipanggil, eh? Puasa pura memang yobbi tauwe. Masih sama Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim mangobbi. "Wa azzin fin nasi bil hajj." Ibrahim, serukan, serukan kepada manusia supaya naik haji, serukan. Berarti pura nobbi Nabi Ibrahim sebelum Rasulullah datang. Sedangkan Nabi Ibrahim, kalau tidak salah, nabi yang keempat atau kelima itu. Berarti metta ni. Nasuruh manekki menre haji. Made menre haji, belum dipanggil. Purana mannia, purana. Mastor, depa, dega to mai mobbiko. Dega storammu. Sedangkan kastorana to ini belum tentu berangkat, apalagi degaga. Tapi alhamdulillah, itulah bagusnya di Sedrap. Kemarin di safari, tidak ada setorannya, tapi berangkat. Ih, Masya Allah. Ternyata memang Allah yang memberangkatkan. Degaga setoranna, Pak. Lomi okko massumpajang, ikuti jemaah. Dikasih rezeki oleh Allah, berangkat naik umrah. Tanpa uang, diberangkatkan. Nyamanna makkukue. Jadi, kenapa? Mungkin dia pernah niat. Wah, kalau ya, insya Allah kong kematu rezeki menro ka menre. Ada niatnya. Maniaki jolo, anni amuki bawang. Kenapa? Dikatakan ulama, Nigi-nigi mannia melo massempajang tahajud tengnga benni. Misalna pura menonton televisi, pura massempajang isya, manniai. Meloka matu iya massempajang tahajud. Insya Allah meka moto massempajang tahajud. Ah, tidur dia. Talewat masuk sembahyang subuh. Maliwengi, dia nasempat mattahajud. Tapi memang tidur, tidur. Maka di dalam tidurnya dianggap dia sholat tahajud. Apa maniai, aja tosi takkalengi. Iye. Biasa to tu sesa engka nakkalo. Yang penting pura na mania nangi wennie. Moto ni, moto. Le pale teme. Waseng mi mattahajud. Naseng malaikae, waduh, macarepa si bo. Waseng mi massempajang. Tidak ada pahalanya. Artinya, annia bawanni memenre Mekka. Narekko depa gaga rezeki, purana mannia. Urusan setoran tidak ada setoran, Puang Allah Ta'ala meni misseng. Doa, menangis di hadapan Allah. Bu, Pak, saya ketika melaksanakan ibadah haji, Allah berikan rezeki 2006, maka saya selalu melo kaseddikki je Ka'bah, mena mite masija. Karena yang saya lihat dulu sebelum berangkat cuma di televisi, TV kabel. Ada juga manfaatnya TV kabel itu. Tapi jangan ambil siaran yang lain. Masjidil Haram. Saya ambil khusus Masjidil Haram. Apalagi ko massempajang ni imam maghribi, jam 11 itu ada sholat maghrib langsung. Ah, lo tajeng itu, Sudais kapang, Sudais kapang. Ah, walaupun bukan Sudais, tapi saya dengar. Tapi narekko Sudais ni, subhanallah. Deni seddi mitti wae matae. Pada to matewe. Sering saya sampaikan ini dalam tahlil, tahlil, bahwa ibadah haji itu sama dengan kematian. Kenapa? Ibadah haji itu panggilan, sedangkan kematian panggilan juga. Di mana letak panggilannya? Kalau orang haji tamattu, no okko Jeddah, miqat, mandi, sholat sunat, setelah sholat sunat berangkat dari Jeddah menuju ke Masjidil Haram, dia bertalbiyah. Aga naseng talbiyah disunnahkan oleh Rasulullah. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك, saya penuhi panggilanmu ya Allah. لبيك لا شريك لك, tidak ada sekutu bagimu ya Allah. إن الحمد, segala puji bagimu ya Allah. والنعمة, segala kenikmatan darimu ya Allah. لا شريك لك, tidak ada sekutu bagimu ya Allah. Maka orang yang naik haji meninggalkan semua pekerjaannya. Orang yang naik haji meninggalkan hartanya. Orang naik haji meninggalkan istrinya kalau suaminya berangkat. Kalau dia yang berangkat, maka dia tinggalkan suaminya. Orang yang naik haji meninggalkan anaknya. Orang yang naik haji meninggalkan rumahnya. Orang yang naik haji meninggalkan pekerjaannya. Orang yang naik haji meninggalkan segala-galanya, dia menuju ke Masjidil Haram. Begitulah juga orang kalau mau meninggal, dia tinggalkan seluruh apa yang dia cintai. De'ga namanyameng, Bu. Kalau kita sudah turun bertalbiyah, weh, kasi' kegani Ka'bah, ya Allah. Alangkah nikmatnya. Saya cerita haji ini karena ini juga perintah Allah sebagaimana yang dibawa oleh Rasulullah. Karena ini rukun Islam. Yasengngi rukun harus, tidak bisa tidak. Cuma bedanya, kalau rukun Islam yang namanya salat harus dikerjakan. Syaratnya sehat, balig, boleh. Sakit, tidak ada halangan. Lain kalau haji. Kalau belum mampu, tidak apa-apa, tidak berangkat. Zakat, belum ada uang, belum ada harta, tidak apa-apa, tidak zakat. Tidak apa-apa. Tapi kalau salat, tidak ada alasan. Inilah yang dibawa oleh Baginda Rasulullah. Apalagi ko kuni Mekah, Bu, Masya Allah. Kalau sudah di Masjidil Haram, pas-pas di depan Ka'bah kita berdiri. Bagaimana kalau ibu-ibu, bapak-bapak, bayangkan sekarang bapak-bapak, ibu-ibu duduk di lantai Masjidil Haram, bukan di masjid ini. Bukan masjid Empagae. Kalau ada kipas angin, bayangkan kipas angin ini bagaikan di Masjidil Haram. Lalu dengarkanlah dengan seksama. Imam-imam Masjidil Haram yang fasih, dengan suara yang merdu, dengan tajwid yang benar, maka ketika itu tidak terasa mengeluarkanlah air mata karena nikmatnya. Ketika sudah salat dimulai, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله، وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا، فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. Subhanallah. Nikmat sekali. Begitulah kenikmatan agama Islam ini yang dibawa oleh Rasulullah. Sehingga dikatakan, "Innad dina indal Islam." Sesungguhnya agama yang paling mulia di sisi Allah, Islam. Oleh karena itu, hadirin yang muliakan Allah, syukuruki ri Puang Allah Ta'ala. Di siang hari ini, kita dihimpun oleh Allah, dikumpulkan oleh Allah di rumah yang dicintai Allah. Rumahnya Allah, kita ini tamunya Allah karena masuk di rumah Allah. Sebagaimana kalau kita ada tetamu yang datang ke rumah, tidak mungkin dibiarkan begitu saja, tidak diladeni, tidak diberikan hidangan, pasti dikasih hidangan. Begitu juga kalau kita masuk di rumahnya Allah, pasti ada hidangan yang sudah disiapkan oleh Allah. Apa itu? Pahala yang tidak diperlihatkan, nanti di akhirat baru diterima. Engka tu appalanna, Pak, Bu. Jangan sia-sia, merasa sia-sia ke sini. Subhanallah. Orang yang ikut majelis ini, kata malaikat, ketika lapor kepada Allah, setelah lapor kepada Allah, maka Allah katakan setelah dilapor semua, apa kata Allah, "Wahai malaikat sekalian, kamu jadi saksi, seluruh yang hadir di malam majelis itu, uwaddampengi manenni dosana." Kenapa orang tidak suka, Pak? Magi pale de napoji tau sipulung-pulung okko masigi e, sipulung-pulung untuk agama? Karena memang tidak kelihatan pahalanya. Lain kalau pangkat, lain kalau jabatan, lain kalau harta. Allah perlihatkan sehingga orang berbondong-bondong berusaha untuk merebutnya karena kelihatan. Mate pitu matu lappe isseng. Nanti mati. Belum mati sekarang. Makanya banyak orang tidak sholat karena belum kelihatan. Banyak orang yang tidak mau puasa kalau bulan Ramadan karena belum kelihatan. Banyak orang yang sudah punya harta banyak tapi tidak mau naik haji karena belum kelihatan pahalanya. Nanti di akhirat akan diperlihatkan semuanya oleh Allah. Barulah kita menyesal. Sesse'ni aleta. Ya Allah, palisuka pengang okko linoe, ya Allah. Di dalam surat As-Sajdah ada orang berdoa. Ada doa orang menyesal. To sesse' kale. Engka to melo doa matu okko suri monri nasesse' alena. Apa doanya? Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Rabbana, oh Puang, absarna, wita manenni, wa sami'na, wangkalinga toni. Aga nangkalinga, Pak? Aga nita? Nita ditole calla, nangkalinga ni neraka, nangkalinga tu kerra-kerra. Aga naseng, farji'na, palisuna paleppengeng okko linoe, na'mal salihan, melona makkamala saleh, melona massempajang, melona mappuasa, melona massekke, melo maneng najjamai, tapi palisuka lo jolo ko linoe, inna muqinun, mateppe ladde naje makkukue, makkeda Puang Allah Ta'ala, kiburu iye. Okko ko kiburu e aga memola massu, napurani taneng, engka lalo tehele'na yase. Mulle moga kedoe, melo lisu pengeng, Pak. Dalam Al-Quran banyak itu kalimat-kalimat farji'na, palisuka pengang, na'mal salihan, melona makkamala saleh, matepi. Makanya Allah katakan, kalla, aja makkuatu. Saufa ta'lamun, missemmo tu matu, monripi, matepo. Apa itu? Berlomba-lomba mengumpulkan harta, pangkat, jabatan, kemegahan, menyebabkan lalai, lalai, takkalupa. Hatta zurtumul maqabir, tiba-tiba tama kiburu'e. Ase lino nasappa, oh, linona, Masya Allah. Esso wenni, iya mero napikkiriki lino. Sebelum tidur dunia, sesudah bangun dari tidur dunia, datang malaikat maut, Masya Allah. Jadi ero mateangnge, Pak, Bu, ero mateangnge tania tu lasa. Tania. Aja di magiro na mate malasai. Aga lasanna stroke, gara-gara stroke kasi na mate. Engka matoto stroke de na mate. Magi na mate ro? Okkornangnge arega ninu apa mate? Bukan. Orang meninggal itu ajal. Tania lasa pamate tauwe. Tania to tabrakan, bukan. Itu asbab saja. Yang kasi meninggal ajal. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Narekko poleni ajjalengnge, de nawedding lai pamunru, detto natu wedding lai pamaju. Entai? Fa iza jaa ajal. Tania makkeda fa iza jaa lasa. Malasa mati, malasa no, meno mati tu. Bukan, ajal. Jadi sehat-sehat bisa mati, Pak. Tuda-tuda makko bisa mati. Makanya perlu persiapan. Apa persiapannya? Tadi saya baca di dalam surat Al-Baqarah masalah haji, di situ ada ayat yang berbunyi, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Berbekallah kalian, sebaik-baik bekal adalah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan pertemuan kita ini kita jadikan momentum agar kita mencontohi baginda Rasulullah. Anu, Bu, iko ilanjui cappu suarae. De apa nawedding inra suarata. Iye, apalagi sebentar malam di Tanru Tedong, sebentar malam, sebentar ini. Allah. Besok lagi ke Parepare. Baru besoknya lagi ke Bulo, besoknya lagi Sidrap, besoknya lagi ke mana lagi tuh? Di Baranti, Masya Allah. Cappu suarae. Coba ini makkeda winreng suarata. Kanjamo, Masya Allah. Ya, insya Allah ketemu lagi, Bu. Insya Allah nanti kan masih ada umur panjang, masih ada Isra Mi'raj bulan Juni kalau nggak salah. Iya, bulan enneng garo. Insya Allah. Jadi kondisi saya masih mega mopa, Bu, seminggu pi, 7 hari lagi. Masya Allah. Ini baru 3 hari. Baru 3 hari. Cappu si napasa. Cuma ini pulsa wedding mo pengisian. Napas. Waduh. Oleh karena itu, hadirin yang dimuliakan Allah, makkoni kapangnge, insya Allah, narekko meloki si marengkalinga, engka si matu ko wenni kure. Okko Tanru Tedong, kenro je Tanru Tedong, ya, insya Allah. Oleh karena itu, taddampengika, barangkali ada kata-kata salah yang salah, atau ada ayat-ayat yang saya baca, saya yakin betul di tempat ini, Masya Allah, anre gurutta mega. Ya apa ya, Bu, Masya Allah, bukan dari disiplin ilmu, cuma saya banyak belajar, suka dengar ceramah, kemudian sering keluar berdakwah. Nah, dari situlah pengalaman. Kalau ilmu tidak ada ilmu, tidak ada sama sekali. Cuma kebetulan ya Allah berikan keberanian bisa tampil. Sebenarnya semua bisa tampil. Ceramah bisa. Tidak usah ragu-ragu. Dega aya wisseng. Amo ciddimi muaseng makkeda Nabitta, "Ballighu anni walau ayah." Sampaikan darimu namro, amo ciddimi. Na de jaga wisseng. Al-Fatihah. Naka de wisseng Al-Fatihah. Aya mato ero pitu aya. Aya asal Fatihah. Alhamdulillah. Oh, iyaro wisseng mato itu. Deni sekko makkedaki Al-Fatihah, Alhamdulillah. Ciddi na bawang, bismillah, bismillah saja. Ciddi mo bawang, maddakwaki, artinya paringerrangi tauwe. Satu saja, satu ayat, termasuk bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kepada bapak-bapak, ibu-ibu, narekko meloki manre, bismillah ki ah. Harbe ko loko pasae, bismillah ko. Eko pelari otomu, bismillah ko. Mappake sandala, bismillah ko. Agi-agi deceng narekko meko jame, bismillah ko. Sekian dan terima kasih. Udah nih. Maddakwani asenna ro. Ciddi bawang, lappe ciddi ro. Lappe ciddi. Oleh karena itu, hadirin yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan kita semua yang hadir di sini diberikan hidayah oleh Allah. Kemudian kita senantiasa istiqamah dan tidak lupa senantiasa berdoa. Nasaba namo tu maga pakkatta aga senne ulle kekuatan harus disertai dengan doa. Oleh karena itu, sebelum saya tutup, melo doakki jolo. Iya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي النعمة ويكافئ المزيد. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وتضرعنا وتخشعنا وتعبدنا وتمم تقصيرنا. يا الله، يا الله، يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. Wa'fu anna, waghfir lana, warhamna, anta maulana, fansurna 'alal qaumil kafirin. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في جسدنا، وزيادة في علمنا، وبركة في رزقنا، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والنجاة من النار، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا، وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لك الحمد كله، ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله. اللهم إياك نعبد، ولك نصلي ونسجد، وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم لك الحمد بما هديتنا ورزقتنا وخلقتنا وفرجت عنا. لك الحمد ترضى إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار، برحمتك يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.